kembali dengan saya Ferry Budiansyah. Kali ini saya ingin makan soto, yaitu soto sedap Boyolali yang ada di Jalan Trunojoyo, Bandung. Nah, bagaimana keseruan makan soto sedap Boyolali? Yuk langsung aja kita pesen. Letaknya ada di Jalan Trunojoyo. Ini dia nih, soto sedap Boyolali. Ini ramai banget nih. Ini gampang ini nemuinnya nih. Dia buka dari jam 6 sampai dengan jam 9 malam. Oke, gimana serunya, langsung aja kita masuk ke dalam. Soto sedap Boyolali Haja Widodo. Ada soto sapi, soto ayam kampung, tengkleng. Udah tuh ngantri gitu tuh. Untuk mesennya aja ngantri. Saya datangnya rada pagian sebelum makan siang. Kalau makan siang nggak berani datang, nggak akan dapat tempat duduk. Nah, ini daftar menunya. Ada soto sapi kecil, ayam kampung kecil, soto sapi besar. Oh, ada sate cingur sapi. Oh, bukan kikil tadi tuh, sate cingur. Nah, ini dia side dish-nya. Soto sedap. Ada bakwan, ada tempe goreng, nih, ada tahu isi, ada tempe goreng juga, tempe goreng terigu. Nah, ini ada perkedel jagung. Nah, ini nih yang gawat nih, ada paru dan ada kikil. Terus juga ada telur puyuh. Ini dia penampakannya soto sedap. Saya mesennya yang soto daging campur. Jadi dia soto campur dengan nasi. Nah, ini dagingnya nih. Oh. Dagingnya dia ada togenya juga. Ini nasinya nih. Mantap nih. Langsung kita coba ya. Ini dia udah datang nih. Soto daging campur saya. Ya. Kita cobain tanpa sambal dan kecap dan jeruk. Ya, kita cobain dulu nih kuahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak kuahnya, gurih, ringan. Ya, biasa langsung kita racik. Nah, ini pakai jeruk nipis nih, yang segar nih. Oh. Tipis lagi.
kita pakai sambalnya, jangan lupa. Nah, satu, dua, mantep nih. Dan kecapnya. Oke, kita tes ya. Ini racikannya, soto sedap Boyolali yang ada di Kota Bandung, Jalan Trunojoyo. Mantep, pedasnya pas dan asam-asamnya pas, seger banget. Nah ini yang gawat nih, toppingnya nih, side dishnya nih. Ini saya pilih sate cingur, sate cingur sapi. Aduh, gawat ya. Kita campur, langsung makan aja. Kita cobain cingur sapinya. Seperti ciri khas cingur, lembut, kenyal-kenyal. Enak. Nih potongan dagingnya nih. Nah, dagingnya nih. Cingur sapi. Enak banget. Enak banget. Seger. Saya tambah tahu isi. Jadi yang bahaya itu side dish-nya nih, lihat ya. Telur puyuh, ada paru, ada gorengan, ada perkedel. Cingur sapi. Maaf. Harus minum. Enak banget nih, seger nih, beneran seger banget. Cingur sapi. Enak banget. Nah. Paru. Lembut. Lembut banget. Ini kalau siangan dikit udah rame banget. Kuahnya enak banget. Tadi pakai racikan apa? Jeruk nipis, sambal, dan kecap. Makan keringat nih namanya. Tandas habis, tinggal sate parunya nih. Jadi sate parunya tuh lembut banget ya, seperti paru, lembut. Mantap. Saya di sini tuh, wah, mewah banget. Jadi teman-teman kalau nyari makan siang ingin
nyoto, datang ke Soto Sedap Boyolali Ibu Haja Widodo yang ada di Jalan Trunojoyo. Mantep banget. Jadi teman-teman pasti ketagihan lah, dan pasti akan banyak makan side dish-nya. Jadi recommended sekali. Oke. Sekian review Soto Sedap Boyolali. Sampai ketemu di review makanan lainnya. Dadah.